Nyob zoo rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv niam Pov Muas yuav rov qab los tham ib zaj neej neeg uas yog xav tuaj ntawm ib tug me txiv tsev. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe tias koj zais siab kuv thiaj ua tau li ntawd. Es zoo siab thiab ua tsaug rau tsoom saib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem muab lub sij hawm muaj nuj nqis los koom nrog kuv niam Pov Muas thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab nawb mog. Seb kuv yuav coj nej rau zaj neej neeg ntawm no mus tau li cas thiab. Nyob li ntawm no kuj yog xav tuaj los yog sau tuaj ntawm ib tug me txiv tsev thiab nawb mog. Koj zaj lus los yog koj qhov sab sij huam ntawm no kuj yog ib qho uas peb cov poj niam yuav tau los mus ua kev kawm thiab txoj kev xav thiab na yom. Tsis hais nej sawv daws los yog kuv tus kheej yuav tau los mus hloov ntawm yus tus cwj pwm thiab na. Muab mloog mloog mas zoo nkaus kuj xav luag thiab mloog mloog kuj yog li koj hais lawm thiab na. Peb muaj ib txhia poj niam ces nyob rau yav toj siab tsis tshuam kab ham pes tsawg thiab nws kuj coj tau tus cwj pwm zoo ib yam li koj hais ntawd thiab. Es yog li no peb yuav sib cog los mus mloog nws zaj me neej neeg ntawm no thiab es seb nws sau tuaj hais li cas na yom. Nyob li ntawm no kuj yog sau tuaj hais tias nyob zoo rau koj thiab ho tus me muam los yog hais tias tus me phooj ywg. Nyob li ntawm no ces kuv xav muab kuv zaj me neej neeg ntawm no tuaj rau koj tham rau saum huab saum cua los qhia pub rau peb ib tsoom poj niam sawv daws kom yuav tsum tau hloov yus tus kheej puag thaum ntej xub pib thiab. Ua neej nyob no twb sib yuav los ua txij ua nkawm los txog tas ntuj li no lawm yuav tsum tau qhib siab pub rau yus tus txij tus nkawm me ntsis thiab. Es tsis txhob zais yus lub siab ntawd thiab. Ua li ntawd ces lawv xav hais tias ntshe yus tsis hlub lawv lawm no, ces lawv thiaj li hloov siab ntawm yus mus thiab. Yuav tsum tau qhib siab dawb paug los mus qhia kom tag tag yus lub siab lub ntsws ntawm yus tus kheej rau yus tus txiv los yog yus tus txij tus nkawm thiab. Thaum lawv hloov siab rau yus lawm ces lawv yuav tig tsis tshua rov qab los hlub yus lawm. Thaum no koj mam li qhib koj lub siab rau lawv paub hais tias koj hlub lawv npaum li cas ces twb lig lawm na mog. Yog li nyob li ntawm wb lub neej ces thaum wb nyuam qhuav sib yuav ces kuv los yeej laus lawm na, tam sim no ntshe kuv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 50 lub xyoo lawm ntag. Ces kuv tus poj niam wb txawm uas sib yuav puag thaum hluas hluas ces peb xab maim ntawd mas yeej tseem txaj muag tsawv thiab. Ces wb yeej sib zij thiab xwb, yeej mus tham tham yeej pom zoo sib yuav tab sis yeej sib zij los ua txij ua nkawm na. Los ua txij ua nkawm ces wb sib yuav los mus tau ntau xyoo ntau lub hlis. Ces niag poj niam ces yeej txaj txaj muag kawg nkaus thiab na. Peb cov poj niam thaum ub mas tsis zoo li cov hluas niam no. Lawv hnav lub ris Hmoob ces lawv hnav kom npog kiag pog nram lub no caj dab taws xwb, tsis pub tej plab hlaub ntawd rau txiv neej pom los yog leej twg pom li. Hluas nkauj ces hnav tiab ces hnav ntev ntev xwb, tsis zoo li cov hluas nim no es hnav ris xuab hnav xab lis xwb los kav liam. Ces los ua txij ua nkawm ces yeej txaj txaj muag kawg nkaus na. Kuv tus poj niam ces twb ua neej los txog puag thaum uas kuv hloov siab rau nws ntawd na, es twb ua ib nrab neej es ua neej tau li 20 tawm lub xyoo na. Wb twb los ua neej tau kaum tawm 20 lub xyoo es nws tseem coj zoo ib yam li tus nyab tshiab rau kuv xwb na. Wb sib yuav tau npaum li ntawd lub xyoo los nws pheej coj li ntawd xwb, nws tsis hais tias yog yus twb yog txij yog nkawm los laus li no li na. Ces qhov kuv pheej muaj qhov me siab es kuv pheej ua ua hluas nraug tas siab nrho. Qhov kuv pheej ua ua hluas nraug tas siab nrho es nws hais tsis tau kuv ces yog li no na. Qhov no ces yeej hais ncaj rau nej cov ua me tub me nyuam los yog cov ntxhais cov nyab tag nrho, tsis hais kuv cov ntxhais tsis hais kuv cov nyab tib si. Nej tus txij tus nkawm txog txij lawv hloov siab rau koj ces lawv yeej muaj qhov me siab rau koj. Lawv muaj qhov me siab rau koj vim li cas? Vim rau qhov yus txaj muag dhau lawm, txoj kev txij kev nkawm ces yus txaj muag dhau lawm na. Kuv tus niam tsev ntawm no tsis txhais tias nws phem, nws yeej ua zoo tag ib puas kaum tsav na. Wb los ua neej nws yeej ua zoo zoo, wb sib sau los ua wb lub neej ces wb los nyob ua ke ces nws yeej tu yus tej me tub me nyuam mas ntxuav tes ntxuav taw dawb pwb paug tu. Nws tus kheej tu yus tej me tub me nyuam mas tib co niam tub mas tshiab khwb khiv, tsw qab tsw dej txiag ntxiag xwb. Vaj tse los tu du lwb lug, me lauj kaub tais diav, me ris me tsho tais tuag npoos ais rau txhua txhia qhov chaw. Tag li ntawd hauv kwv hauv tij hauv neej hauv tsav los yeej siab loj siab dav txaus na. Kuv tus niam tsev no yeej zoo tag ib puas tsav yam li ntag, thiab ua neej los laus li no thiab. Tiam sis muab los hais los mus lawm ces txoj kev txij kev nkawm na, Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog txoj kev txij kev nkawm. Ces kuv tus poj niam wb los sib yuav peb tag kis. Los sib yuav peb tag kis ces yus nyob nyob, yog yus xav nrog nws pw ces yus mam li muab nws rub rhe, nws ces nws yeej tig feem dam rau ib sab na. Ces yus xav nrog nws pw ua ke no ces yus mam li muab nws rub rhe los ces yus mam nrog nws pw xwb. Pheej ua li ntawd ces yus xav hais tias ntshe nws txaj txaj muag los yog tseem hluas dhau lawm ces nws thiaj coj li ntawd. Ces thaum no wb twb sib yuav los mus tau li ib nrab xyoo mus rau ib lub xyoos ntawd los kuv yeej tseem coj kuv tus cwj pwm qub li ntawd rau nws thiab xwb. Ib sim neej txoj kev niam txiv ces los mus pw ces nws yeej pw ib yam nkaus tej nus muag xwb, tej viv ncaus xwb. Yeej tsis cev nws sab tes los thab yus kom yus muaj siab es kom yus no xav nrog nws ua txij ua nkawm li. Tsis thab yus li lauj, kuv tus poj niam no mas tsis thab yus ib sim neej, ua tib tug me txaj txaj muag nws txawm tig los nrog yus, los nrog yus tham los sab laj kev ua noj ua haus thiab tig los tham zoo zoo tag xwb ces nws pw nws tsaug nws zog. Yus txoj kev txij kev nkawm thaum twg koj xav no toob kas nws los yog xav nrog nws ua txij ua nkawm ces yus tsuas nrog, yus tsuas ua no ua yus tus kheej xwb na, yus xuas yus tsuag tsuag yus no yus nrog nws pw tsuag tsuag tag ces tsum li ntawd. Ces yus xav hais tias ab ntshe nws tsis tshua nyiam pob no los tsheej plaub tsib hmo xya yim hmo 10 hmo yus mam li los mus tshawb nws me ntsis xwb los nws yeej kav liam rau yus li thiab ntag. Yus xav xav yus xav hais tias ab ntshe nws tsis tshua nyiam ces cia ntev zog yus mam li thab nws thiab cia seb uas xya yim hmo seb nws ho puas thab yus los nws yeej tsis thab yus. Ho pauv los mus txaus 10 tawm hmo mus lawm tsheej tog hli los txog los nws yeej tsis quav ntsej yus pes tsawg. Ntawm no ces yog yus tus kheej uas yus no pheej xav muaj lub siab me hais tias ab es yog li yus tsis zoo li nws tej qub hluas nraug pob los yog hais tias yus zoo li cas cas txoj kev ua niam txiv ntawd es nws mus zoo rau tus sab nraud es nws mus zoo hais txog kev ua noj ua haus, hlub kwv hlub tij hlub niam hlub txiv xwb ces hlub tshaj plaws li ntag. Nws yeej los nrog yus nyob yeej tsis ua kom yus npau taws li, yeej zoo li yeej nyiam yus thiab na. Ua cas txoj kev ua niam txiv ntawd nws pheej ua li ntawd? Nws pheej tsis quav ntsej yus pes tsawg, koj yuav nyiam tsheej 10 tawm hmo los zoo nkaus li nws yeej tsis los tshawb yus li. Nws tsis tshawb yus li lauj, koj tos lub sij hawm nws los thab yus mas tsis muaj li. Yus nco nws lawm lauj, yus ua tsis taus, yus ib tug txiv neej yus ua tsis taus ces yus ho mus thab nws. Mus thab nws, nws tsis cem tsis hais yus li thiab, yus tshawb tsuag tsuag ces zoo nkaus li yus txoj niag uas yus tsis muaj qhov khwb cais li thiab lauj. Yus lam mus tshawb yus tsuag tsuag ces tsuag tsuag ua tsuag tsuag tag ces tsum xwb, tsis muaj qhov khwb cais, tsum los nws yeej tsum mus li li. Ces ua ua li ntawd los mus tau ntshe muaj li 10 tawm ze rau 20 lub xyoo. Ces kuv pheej xav twj ywm rau kuv lub siab, pob thaum peb tag kis los txog tas li no, yus yeej xav hais tias ntshe nws tseem txaj muag dhau hwv xwb, cia muaj tus me nyuam thib ib seb zoo li cas. Muaj kiag tus me nyuam thib ib ho yug tus me nyuam thib ib tag twb los ua leej niam, yeej hlub tej me nyuam nthe hlob nthe yau, yeej coj li tus neeg laus lawm tiag, tiam sis txoj kev txij kev nkawm nws yeej tsis muab pub rau yus. Nws tau nws tus me nyuam lawm thiab ces nws tig kiag rau nws tus me nyuam ces ib hmos ib hmos thiab nws kov me nyuam ces nws tsis quav ntsej yus haj yam tsis quav ntsej yus li lawm lauj. Tsis muaj txoj kev hlub rau yus, zoo nkaus nws yeej tsis xav txog txoj kev ua txij ua nkawm ntawm li. Sim neej no txoj kev ua txij ua nkawm ntawd thiab txoj kev sib hlub nyob rau sab nraud thiab txoj kev sib hlub nyob hauv txij hauv nkawm, es yam ntawd ces yog ib nrab ntawm kev txij nkawm thiab. Ua cas nws yeej tsis quav ntsej kiag li. Ab ntshe tseem txaj muag thiab pob, ua cas tos rau tus me nyuam thib ob. Tos tus me nyuam thib ob los thaum nws los mus coj me nyuam ntawd ces nws quav ntsej nws tus me nyuam nkaus nkaus lawm thiab xwb, nws haj yam tsis thab yus tsis tig rau yus li lawm thiab. Yus twb tos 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 nws tsheej xya yim hmo 10 hmo, yus tos seb ntev tag npaum no yus tsis thab nws li lawm, es seb nws puas tig los mus thab yus. Es yus nco nws tshaj plaws thiab yus tos nws txoj kev los mus thab yus es ua kom yus muaj siab rau nws thiab na. Los nws yeej tsis quav ntsej yus lauj, yus tos tos yus ua tsis tau lawm ces yus ho mus thab nws xwb. Thab nws los nws yeej tsis quav ntsej ntag, koj yuav nyiam ua li cas kav liam yus li thiab. tiam sis nws tsis thab koj li. Nws pheej coj nws tus cwj pwm zoo li ntawd lauj, kaj ntug plaws mas hua nrhw nws txoj me kev ua noj ua haus, mus xyuas nws tej me tsiaj me txhuv, xyuas nws tej me tub me nyuam liaj teb ib puas tsav yam, kam noj kev haus kev kwv kev tij ib puas tsav yam tham luag nqhuas sab nraud. Koj hais lus zoo npaum cas rau nws, nws kuj teb koj zoo npaum li ntawd. Koj mus dab tsi los nws tsis xoom cai tsis quav ntsej koj li. Tiam sis cas txoj kev txij kev nkawm nws yuav tsis pub ib qho rau yus ua kom yus muaj siab nrog nws ua neej li na. Ces o, cas zoo nkaus nws yeej tsis muaj siab rau yus li ne. Yus pheej xav li ntawd na yom, yus ib tug txiv neej ces yus pheej xav li ntawd xwb tias npab ua cas yus tus poj niam no yus twb yuav tiag tiag, ua cas zoo nkaus li nws yeej tsis muaj siab rau yus li. Ces yus pheej muaj qhov tu tu siab twj ywm na, yus sim kiag nws siab hais tias, zoo li no ces cia yus mus kom xya yim hmo 10 hmo tsheej tog hli, tsheej hli yus mam li los sob. Yus mus ua dag ua zog, yus mus ua liaj ua teb, yus mus yos hav zoov mus dab tsi los xij, mus xyuas kwv xyuas tij los xij. Koj mus lawm ib lub hlis los yog ib tog hli los txog yus xav hais tias nws yuav ua cas rau yus. Yus los txog mas nws yeej txais yus tej me hnab, tshawb yus tej me hnab coj los mus tu cia, yeej hais lus luag ntxhi txhawb yus dej siab txhua yam. Koj mus yos hav zoov los txog nws kuj tsis cem yus, nws los tshawb yus tej me hnab mas tau me nas me noog mas nws qhuas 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 rau yus. Ua cas dhau qhov ntawd los mus thiab. Ces ho los mus rau yav hmo ntuj ces ub yus xav tias nws zoo siab tag npaum li ntawd ces yus tos rawv nws txoj me kev hlub seb nws yuav ua cas rau yus. Mus txog mus pw nws tig hlo rau tom me nyuam xwb, nws tsis quav ntsej yus kiag, tham lus los tsuas yog tham lus. Tham lus noog kev ua liaj ua teb, xyuas tsiaj xyuas txhuv hauv vaj hauv tsev, noog ub noog no tag piav tag tej kev yus mus yos hav zoov li ub li no xwb ces nws pw nws tsaug nws zog, nws tsis cev tes tuaj kov yus, tsis cev tes tuaj thab yus kom yus muaj siab li. Ab, yog ua cas lawm lauj, ua cas poj niam ho zoo li no na. Kuv mas yeej hais ncaj tias kuv yeej ua nraug laus tsawv tsawv thiab na. Yus yeej ua nraug laus tsawv tsawv ces yus yeej kheev mus ntsib cov uas hluas nkauj uas kab kab ham thiab na yom. Yus ntsib cov hluas nkauj uas kab kab ham ces yus mus txog ntua ces lawv yeej ua kom yus muaj siab rau lawv thiab na. Yus yog ib tug txiv neej ces yus yeej tham tham hluas nkauj thiab na ces yeej qhia ncaj hais tias yeej ntsib ntau leej ntau tus cov poj niam uas lawv yeej ua kom yus muaj siab rau nws thiab ua kom yus khwb cai rau nws na. Ces o, ua cas kuv los yuav tau kuv niag poj niam no cia li coj txawv txawv li ntawd rau yus tiag ces thaum no ces wb me tub me nyuam loj tag lawm no, muaj txog tsib rau leej me nyuam twb loj tag lawm lauj. Ces wb twb sib yuav ze rau 20 lub xyoo. Sib yuav ze rau 20 lub xyoo ces thaum no ces o, xav xav ces tu siab thiab lais, hais tias ua cas yus yuav muab yus txoj kev hlub ntawm no los mus kaw rau ib tug neeg uas nws twb tsis hlub yus. Zoo nkaus li nws lub siab yeej tsis npuab yus ib qho hlo li, nws lam los nrog yus ua neej xwb os. Tej tug poj niam zoo li no. Ces thaum no ces kuv txawm pib mus tham hluas nkauj ntag lais. Thaum no ces me tub me nyuam loj tag lawm lais. Wb me tub me nyuam loj tag cuag zog tag kaum tawm lub xyoo lawm na, me nyuam twb nto nkauj nto nraug tag, me nyuam loj tag, me nyuam tsis quav ntsej yus lawm hos. Ces kuv tau tau tes mus ua laib, tau tau tes mus ua si ntag na, muaj noj muaj haus ces koj mus lawm ib hnub ces ib chim ib tag hmo koj mam los los tsis muaj me tub me nyuam quaj vij vij vej vej hauv vaj hauv tsev ua rau yus ntxhov siab hais tias o, yuav mus pab yus tus txij tus nkawm los yog pab poj niam es tsam ib ntsis tsaus ntuj me nyuam quaj quaj. Tsis muaj qhov ntawd li lawm na. Ces thaum no yus kuj xyaum tawm rooj xyaum tawm rooj ces peb kuj mus pom mob pom tuag ces o, kuv mus ntsib tau ib tug niam poj no nrauj. Ntsib tau ib tug niam poj nrauj ces o, sim neej no lauj, luag ces thiaj txawj ua zoo txhua tsav txhua yam. Thiaj txawj ua zoo txhua tsav txhua yam ces no muab yus mus kiag rau tom tej qhov tsaus ntuj zog los yog yus caum nws los pem vaj pem tsev no na, tuaj nyob nram tsev tuag ces tsaus ntuj yus ua nws luag los na. Los txog rau pem tej kev mas nim yog muab yus rub zog rau pem tej, los txog ntua tej qho es tsaus zog xwb ces muab yus rub zog rau pem tej ntug kev. Rub zog rau pem tej ntug kev ces muab yus xuas lwj xuas liam li lauj, xuas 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 yus mas ua rau yus ces kawg siab kawg ntsws. Nws ib tsis qias yus li na, nws ib tsis qias yus ces nws xuas yus zawv zog rau pem rau nrad. Cov poj nrauj poj ntsuam nkauj fa no mas lawv paub paub tab kawg nkaus mas. Ke xuas yus ib ce, ke xuas yus hnab ris hnab tsho, yog yus hnab ris hnab tsho su tsawv lawm ntag ces lawv ua kom kawg nkaus yus lub siab lub ntsws xwb ntag. Ces luag hais lus rau yus mas luag hais tias cas yuav nco nej ua luaj na, es cas nej yeej tsis muaj sij hawm tuaj ntsib peb li, peb nco nej thiab peb twb nyiam nej tag npaum ces nej tsis tuaj saib peb li. Nim tuaj dhau nej tej qhov rooj mas nim ua tas muag ntsia nej xwb na. Es puas yuav muaj npaum ntawd tiag mas? Yog muaj npaum ntawd tiag no ces koj kuj qhia koj txoj kev hlub kev nco rau kuv. Ces luag yeej hais tias saib puas tiag xwb tiag, ces luag yeej muab yus no daws khawm tsho tsuag tsuag ces zuaj zawv zog thoob plaws yus ib ce. Nws lub qhov ncauj nws yeej tsis qias neeg li na, nws ces noj yus zawv zog rau pem rau nrad ib tog zus tuaj. Ua rau yus txoj sia mas yuav tu yuav tu yuav tu yuav tu ces yus thiaj xav zoj tias ua yog nws ua npaum li no tej zaum nws nco yus tiag, nws yeej hlub yus tiag tiag. Ces thaum no lauj, tau ntsib cov poj ntsuam nkauj fa no hav heev lawm ces yus rov qab los txog hauv vaj hauv tsev. Los txog hauv tsev los yus los tsa tsa poj niam, yus twb xa hluas nkauj mus tsev mus ua txaus siab txaus ntsws tag, yus los tsa tsa yus tus me poj niam yus nim kom los qhib qhov rooj. Qhib plho lub qhov rooj xwb mas twb tsis hais lus rau yus mas tig hlo rov qab mus pw. Mus pw nthi mas khooj kiag rau tom tus me nyuam xwb. Ces yus mam li los kho kho chaw pw ntawm ib sab. Ces yus hais tias yus tsaug tsaug zog thiab no ces yus lim lim ces yus los pw ntawd ces yus tsis nti ib hmo los nws yeej tsis cev tes xuas yus ib sim neej. Yeej tsis xuas yus tias yus luaj li cas thiab yus zoo li cas li. Luag yeej tsis xuas li lauj, tsis cev tes kov yus. Koj txawm mus nrog poj laib pw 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 es twb nkaum nkoos ntev ib txheem tes lawm xwb los nws yeej tsis quav ntsej txog yus. Ces yus los pw tsaug tsaug zog tag kis yus rov qab cuab ntxov ntxov mus ua no pom mob pom tuag dua. Ces thaum no pheej ntsib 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 tus nkauj fa ntawd lauj, ces kuv yeej ua no ntu zus los mus ntsib nws li na. Kuv tus niam tsev kuj yog ib tug niam tsev zoo zoo kawg nkaus li thiab, ces yus yeej ua tsis tau lub siab phem phem npaum li cas rau nws, tab sis yus yeej suav caij suav nyoog thiab sawv kev mus ntsib tus nkauj fa ntawm no ua ntu zus. Mus ntsib tus nkauj fa ntawm no ua ntu zus ces ua thiab ua ces kuv tus poj niam paub tsawv tsawv na. Kuv tus poj niam paub tsawv tsawv ces kuv tus poj niam txawm cem cem kuv lawm ntag os. Txawm cem cem kuv lawm ces kuv paub hais tias nws khib khib kuv thiab lauj, nws cem cem kuv ces zoo nkaus li nws kuj khib khib kuv thiab. Tab sis cas txoj kev txij kev nkawm nws pheej tsis quav ntsej kuv li thiab, ces nws kuj cem cem kuv kawg nkaus thiab na. Ces wb pheej nyiag sib tham nyiag sib tham nyiag sib tham li ntawd ces nyob nyob ces kuv niag poj nrauj no cia li muaj ib niag hluas nraug. Yus ces nws tham yuav nyiaj xwb os, hmo twg yus tsis muaj nyiaj rau nws ces zoo nkaus li nws hais tias, tsam ib ntsis koj muaj poj niam lawm koj tsis hlub kuv, tsam ib ntsis koj tsis yuav kuv ces ua ces them nyiaj. Ces yeej nrog nyiaj li nyiaj xwb, hmo twg yus muaj nyiaj ces yus thiaj mus thiab, yus tsis muaj nyiaj ces yus mus tsis laib li, rau qhov tias yus mus los yeej tsis laib na. Koj mus ces luag ua rau koj kom koj mob mob siab thiab huam huam yees xwb lauj, ces yus mus ua huam huam lawm ces yus mam rov qab los pem yus niag poj niam no xwb. Pheej ua li ntawd xwb ces yus tsis tau nws li lawm. Ho yog hais tias hmo twg koj muaj nyiaj no ces cev hlo nyiaj ces nws mus ua koj ti txha nkaus xwb ntag. Pheej ua li ntawd lauj, ces nws tham tau ib niag uas hluas nraug yog nrauj yam nws thiab ces nws cia li mus yuav txiv lawm lauj. Cia li muab kuv tso tseg ces cia li mus yuav txiv lawm ces kuv nco nco kuv tus nkauj fa ntawm no tas siab nrho. Kuv thiaj xav zoj hais tias, ab, cas yus nim muaj txij muaj nkawm los no cuam tshuam txog ntawm yus txoj kev hlub lawm lauj. Tej tug poj niam no mas thiaj li hlub yus tiag tiag. Luag thiaj li hlub yus ti txha nkaus yeej tsis qias yus li. Ua cas yus cia li muaj poj niam lawm es ntshe yus muaj poj niam xwb luag yeej hlub yus tiag tiag, yus xav tej yam ruam ruam li ntawd. Luag yeej hlub yus tiag tiag, yus muaj poj niam los mus cuam tshuam rau yus txoj kev uas no kev hlub ntawm no lawm na es nws thiaj tsis kam tham yus thiab yus yuav mus nrog nws nyob thaum twg los nws thiaj kom yus them nyiaj li ntawd. Ab, tej no yeej yog tim yus xwb es yus tus hluas nkauj no yeej nyiam yus lawm tiag tiag. Ces kuv cia li kho kho siab tas siab nrho ces tsis muaj siab los mus pab poj niam me nyuam ua noj ua haus ua liaj ua teb. Ces kho kho siab ces kuv nyob nyob tom qab zog no ces kuv ho los mus ntsib tau ib niag nkauj fa, ib niag poj ntsuam na. Ib tug poj ntsuam ces nws tus txiv tuag lauj, nws tus txiv tuag ces mob mob tuag ces no peb txawm mus ua txiv qeej txiv nruas thiab. Peb txawm mus nrog lawv zov zov tuag ces tseem hluas hluas xwb na, tus poj ntsuam ntawm no na. Tseem hluas hluas, ob tug me nyuam xwb ntag, tseem hluas hluas zoo nkauj kawg nkaus ces yus yeej nyiam nyiam kawg nkaus li thiab. Ces yus mus pom mob pom tuag yeej nyiam nyiam kawg nkaus tab sis cas zoo nkaus li nws kuj muaj ntsis nyiam tham hluas nraug thiab. Ces nws tus txiv nyuam qhuav tuag kiag tag ces peb txawm mus tham na, kuv txawm mus tham ces mus tham los nws tias nws kho kho siab es mus nrog nws tham los mus tham kom nws kaj siab no na, yus txawj txawj ntxias nws thiab na ces yus mus nrog nws tham tham lauj, tham tham ces wb txawm mus pib wb txoj me kev hlub zoo zuj zus zoo zuj zus tuaj. Zoo zuj zus zoo zuj zus tuaj lauj, ces thaum no ces kuv tus poj niam poj ntsuam ntawd na los nws kuj coj ib yam li kuv tus poj nkauj fa thiab. Yus mus txog mas yus ua nkauj ua nraug es nim nyob tsis dhuav noj tsis dhuav, yam li pluas zaub pluas mov uas ntev ntev mam tau noj ib pluag mas qab qab kawg nkaus. Yus mus tham nws mas mus txog ntua xwb mas nws cev tes rau yus txhua nrho. Nws yeej ua txhua tsav txhua yam txawj me kev hlub mas tsim muaj txaus nkaus rau yus. Noj yus ib tog zus tuaj los zoo nkaus nws yeej tsis qias yus li na, ces muab txoj kev hlub puv npo thiab kawg nkaus nws lub siab lub ntsws rau yus. Hu ua txoj kev hlub xwb ces muab txaus nkaus rau yus li lawm. Ces thaum no ces kuv tso tsis tau tus poj ntsuam ntawm no tseg li lauj, ces wb pheej sib tham sib tham sib tham ces nws los kuj tau kev txom nyem thiab. Yeej hais ncaj hais tias kuv tus poj niam wb los yeej tsis tshua txom nyem thiab, ces kuv tus poj ntsuam no yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus. Ces kuv yeej hais tias yog koj yuav mus yuav no ib cov niag yawg nrauj yawg ntsuag xwb ces koj xum mus yuav kuv tus uas muaj poj niam no es kuv thiaj hlub tau koj. Vaj tse los kuv muaj, tsheb los kuv muaj, kuv tus poj niam tsis hlub kuv ces kuv yuav yuav koj. Ces thaum no thiaj li uas wb sib tham sib tham ces wb tso tsis tau tseg lauj, ces kuv tus poj niam mam li tig khib kuv lauj. Kuv tus poj niam mam li tig khib kuv ces thaum no ces kuv twb tso tsis tau kuv tus hluas nkauj ntawm no tseg, ho kuv tus hluas nkauj los yeej tsis tham ib tug hluas nraug, yeej tham kuv nkaus xwb. Ces thaum no wb sib tso tsis tau tseg li lawm lauj, ces kuv tus poj niam mas tig los khib kuv ces tig los caum kuv lauj. Paub tias kuv tham hluas nkauj ces mam tso me nyuam tseg, tso hauj lwm tseg. Ces kuv mus ib ruam mas txav caum kuv mus ib ruam, ho khib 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 mas yus mus tham hluas nkauj los txog ntua ces thiaj mam li cev tes xuas. Mam li cev tes xuas ces yog yus no tshuav kiag ib txheem tes ntawm xwb ces cem yus ntag lauj. Kov mus cas los yus khoom tsis sawv, zam li pluas zaub pluas mov yus twb mus noj rau tsau yus mam los txog ces no kov mus cas los tsis sawv lauj, tsa yus mus cas los yus tsis sawv. Ces nws mam tig khib lauj, khib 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 ces kuv mam li cem nws na, kuv tias koj twb tsis hlub kuv ne, koj txoj kev hlub koj twb tsis muab pub rau kuv ne. Nws tias lwm tus zoo tshaj kuv los, poj niam ces tsuas zoo ib yam xwb na, ua cas koj yuav niaj hnub niaj hmo mus tham hluas nkauj mus tham poj laib. Ces kuv teb nws nqe lus no, kuv hais tias lawv yeej hlub kuv dua koj. Tsis yog hais tias kuv pom lwm tus sab nraud hluas es yuav zoo nkauj tshaj koj, poj niam ces yeej zoo ib yam li koj hais xwb tiag, tiam sis nyias coj nyias txawv na mog. Lawv qhib lawv lub siab los hlub kuv tag tag, lawv txoj kev ua txij ua nkawm lawv yeej hlub kuv tag tag, ho koj ces tsis hlub kuv. Wb ua niam txiv los laus li no, kuv tsis tau hnov koj ib lo lus zoo, kuv tsis tau pom koj txoj kev hlub. Ces nws tig cem kuv lauj, nws tig cem kuv na, kuv tus poj niam cem kuv hais tias ua cas kuv thiaj ua tsis tau ib tug niam tsev zoo rau koj. Liaj teb los koj mus ua noj ua haus, koj mus no pom mob pom tuag, koj mus pab zej kev zos los kuv ib leeg kuv ua kuv tag tsheej daim teb. Kev kwv kev tij los kuv hlub npaum ntawd, neej tsa los kuv hlub npaum ntawd, me tub me nyuam los kuv leg tag ib puas tsav yam nres koj lub neej khov kho. Npaum li no es tseem txhais hais tias kuv tsis zoo li luag tej li cas, tseem tsis qhib siab rau koj li cas, nyiaj txiag ib puas tsav yam kuv tsis zais siab rau koj. Kev txij kev nkawm kuv yeej muab puv npo rau koj, koj tsuas nrog koj tsis ua koj xwb. Nws piav nws tej no rau kuv ces kuv tias koj niam, tej ko yeej muaj tiag tiam sis txoj kev ua txij ua nkawm nyob es koj muab tsis txaus rau kuv na mog. Puag thaum peb tag kis los txog tav ntuj li no, koj tsis tau kov kuv ib zaug kom kuv muaj siab rau koj. Koj tsis tau los khib kuv, koj tsis tau los ua nim no txoj kev sib khib mas muaj ntau yam sib khib tab sis koj tsis tau los mus ua kom kuv paub hais tias koj muaj siab rau kuv thiab koj xav nrog kuv ua neej tiag tiag thiab koj xav nrog kuv ua txij ua nkawm thiab. Ntau ntau zaus kuv yeej xav kom koj tig los ua zoo rau kuv. Thaum no ces kuv tus poj niam cem kuv tas ib sim neej na. Thaum wb yuav hais cov lus no no mas kuv tus poj niam twb hais kuv rau ob zaug rau hauv kwv tij, kwv tij hais kuv kawg nkaus kuv tsis tso tseg. Tshuav hais rau neej tsa, tshuav qhov wb yuav sib nrauj, tshuav qhov no li ub li no na, rau qhov nws siv ntau lub tswv yim los mus cheem kuv. Kuv yeej nkag siab kawg tiam sis kuv tso tsis tau kuv tus niam yau ntawd tseg lawm na. Thaum no ces wb mam li los mus tham cov lus ntawm no na, ces nws kuj hais rau kuv hais tias, me koj txiv, koj yuav hloov los tsis hloov? Kuv hais koj tag, kwv tij hais koj tag, ua cas koj yuav tsis hloov koj lub siab ntawm ko thiab koj yuav tso tsis tau nws tseg? Ua li nws qhov zoo tshaj plaws yog qhov twg? Ua li koj tus hluas nkauj tus nkauj fa ntawm no ne twb tsis tau ua ib pluag mov rau koj niam koj txiv noj, tsis tau ua ib pluag ib yam dab tsi rau koj cov kwv tij noj, es ua li nws qhov twg ho zoo tshaj kuv txoj kev txij kev nkawm, ua li nws ho zoo li cas? Ces kuv mam li piav rau kuv tus niam tsev na, koj los nrog kuv nyob puag thaum peb tag kis los txog tas li no, ua li koj puas ua kom kuv muaj siab rau koj, kuv puas tuag siab hais tias koj hlub kuv? Txhua txhua tsav txhua yam hauv wb lub neej koj yeej zoo tag nrho, tab sis txoj kev txij kev nkawm zoo li kuv yuam koj lub siab los nrog kuv nyob, zoo li kuv yuam koj ua txhua txhua lub sij hawm. Kuv tos koj txog xya yim hmo, 10 hmo, plaub tsib hmo los no koj yeej tsis thab kuv, koj yeej tsis quav ntsej kuv, koj tsis xuas kuv, koj tsis ua kom kuv muaj siab rau koj thiab kom uas kuv paub hais tias hauv koj lub siab los yog hauv koj tus kheej ntawm koj na, es tseem tshuav kuv nyob rau hauv koj lub siab thiab na. Tseem tshuav kuv nyob rau hauv koj lub siab li tam sim no es kuv mus tham hluas nkauj es koj txawj khib kuv li koj na, es txawj khib kuv txoj kev ua niam txiv na. Es koj no yuav tsum muab koj lub siab qhib hais tias, o, kuv no tus txij tus nkawm lawm ces kuv yeej muaj qhov tos tos nws hais tias kuv yuav nrog nws ua txij ua nkawm thiab. Es kuv muaj qhov tos tos nws thiab es kuv yuav tsum thab thab nws kom nws muaj siab hais tias kuv tos tos nws thiab no na. Yuav tsum ua li ntawd kom kuv paub hais tias koj hlub kuv thiab na. Txij thaum peb tag kis los laus li no koj tsis muab lub siab li ntawd los npuab kuv. Kuv sim koj siab los ntau zaus los koj pw ntsiag to koj tsis quav ntsej kuv ces zoo yam li uas no kuv yuam koj los nrog kuv ua neej xwb. Lwm tus nws tsis coj li koj rau kuv na. Yog koj ntxov khib kuv es koj ntxov hlub kuv es koj ntxov qhia koj lub siab li ntawm koj na, pub rau kuv na, no koj ntxov hais li koj rau kuv ces kuv yeej hlub koj puag nram ntej lawm, kuv twb tsis mus tham hluas nkauj. Tiam sis koj tsis qhib koj lub siab rau kuv ne, tam sim no koj mam qhib koj lub siab es koj mam tig los khib kuv es koj mam li kom kuv los mus nrog koj pw, es koj mam li txawj los kov kuv, koj mam li txawj los ua kom kuv no muaj siab rau koj thiab koj mam li txawj los ua kom kuv paub hais tias koj hlub kuv na, koj tseem khib kuv qhov ntawd na, es koj muaj siab nrog kuv ua neej thiab na. Ces nws lig dhau mus lawm. Thaum no ces txawm li cas los tej zaum kuv yuav kom tau kuv tus niam yau ntawm no. Rau qhov hais tias wb txoj kev sib hlub loj dhau lawm, tej zaum kuv yuav tso tsis tau nws tseg lawm na. Ces kuv tus niam tsev thaum no mas nws twb tig los ua zoo rau kuv, nws txawj los khib kuv, nws txawj hais tias, ua cas es kuv no ces ho ua tsis taus li, es mus ua lwm tus no ces ho ua tau. Kuv no ces muab kuv txoj kev hlub rau nws puv npo, xya yim hmo 10 hmo twb tsis ua yus ib zaug li na, ua cas tsam no no ces ho txawj mus tham hluas nkauj thiab. Es tej tug txiv neej zoo li no ces yeej yog nws txhob txwm ua rau yus xwb no na. Ces nws mam tig los thab yus na, nws mam tig los thab yus, tig los thab yus ces yus kuj thab nws thiab, nws thab yus yus kuj thab nws thiab no na yom. Ces thaum no ces nws mam li tig los ua txhua tsav txhua yam txhawm rau yus, yus mam paub hais tias nws yeej muaj siab rau yus tiam sis cas nws ho coj nws tus cwj pwm li ntawd rau yus no na. Ces kuv tus poj niam mam qhia hais tias, o, kuv mas kuv ib txwm kuv yeej yog neeg tsim txiaj. Kuv ib txwm kuv yeej nrog kuv niam kuv txiv nyob, kuv tsis yog ib tug neeg lwj neeg liam, kuv tsis yog neeg uas ho txawj mus ua txhua tsav txhua yam kom txiv neej zoo siab. Es qhov ntawd mas tsis tau txhais tias kuv tsis hlub koj na, kuv twb cia rau koj thiab ne, koj tsuas nrog koj tsis pluas zaub pluas mov, kuv rau tau rau ntawd los koj twb tsis noj ne. Es koj yuav kom kuv txhob koj noj no mas kuv tsis txhob los kuv tsis muaj nab thib txhob. Ces kuv kuj teb rau kuv tus poj niam tias, o, pluas zaub pluas mov ntawd koj rau tau koj yuav tsum hu kuv, koj yuav tsum txhob kuv, yuav tsum pub kuv noj me ntsis thiab mas kuv thiaj li uas noj qab ho, thiab kuv thiaj paub hais tias koj pub kuv, xav pub kuv noj tiag tiag thiab koj yuav hlub kuv tiag tiag thiab no ho. Pluas zaub pluas mov yog koj rau tso ntawd xwb koj tsis hu kuv noj, koj tsis pub rau kuv noj, koj tsis daus daim qab rau kuv noj ces zoo nkaus pluas mov ntawd yeej tsis qab li ho. Txoj kev txij kev nkawm los zoo ib yam na. Koj yeej nyob rawv nrog nraim kuv ntag tiam sis koj tsis thab kuv, koj tsis ua kom kuv muaj siab rau koj ces zoo nkaus li txoj kev niam txiv ntawd zoo nkaus li pheej sib yuam xwb na. Ces wb mam li sib ceg txog tej no lauj, ces thaum no ces twb ze ze qhov kuv yuav mus coj kuv tus niam yau. Ces kuv kwv tij hais los kuv tsis quav ntsej, kuv tias nws hlub kuv tsis txog twg thiab wb sib muaj siab rau ces ua tsis tau. Ces kuv tus poj niam ces kuv muab qhov no los mus ua chaw tis na, kuv tias koj tsis hlub kuv tiag tiag ces kuv twb txiav txim siab tawm hauv koj lub neej mus lawm. Kuv tsis yog tsis tau muab sij hawm rau koj, kuv muab sij hawm rau koj los tau 20 tawm lub xyoo no ces kuv ua tsis tau lub siab ntev ntxiv lawm na. Kuv yuav koj los no vim yog hais tias kuv ntshaw txoj kev txij kev nkawm. Ib nrab ntawm lub neej yeej yog txoj kev txij kev nkawm ntawd thiaj ua tau neeg thiab. Kuv tos koj thiab muab lub sij hawm rau koj los mus tau ntau hnub ntau hli ntau lub xyoo lawm dhau los, koj ua tsis tau rau kuv lawm. Tos kuv mus tham lwm tus sab nraud, tos kuv qhuas hais tias lawv zoo tshaj koj. Kuv nyuam qhuav mus tham kiag lawv xwb, lawv txoj kev hlub lawv muab rau kuv tsis zoo li koj. Lawv yeej hlub kuv yam li lawv tsis qias kuv, lawv yeej thab kuv, lawv yeej ua txhua tsav txhua yam rau kuv, ib yam li hais tias kuv ua rau koj thiab na. Yog wb los sib yuav na yom, ces kuv tsis thab koj li ntag, kuv tsis quav ntsej koj li ntag. Koj xav toob kas kuv ces koj mam li nce hlo rau kuv los yog koj mam li ua rau kuv xwb na. Ces thaum no ces kuj ua rau koj npej vem tias yus tsis muaj qhov es muaj muaj siab na yom. Nws tsaug nws zog koj mus ua ua txaus ces koj los pw koj xwb, tag kis rov qab sawv los hais lus zoo zoo li qub xwb. Zoo ib yam li kuv no kiag los yog tias kuv pw tsaug zog lawm, es koj los ua yus txoj kev hlub ntawd txaus, yus ua yus tag, yus tsum yus, yus pw yus xwb ces seb koj puas zoo siab. Ces kuv hais tej no rau kuv tus poj niam na. Ces kuv tus poj niam kuj hais tias yav tas los kuv yeej tau ua li ntawd lawm tiag, tiam sis kuv yeej tos tos koj kawg nkaus li na, kuv yeej tsis tsaug zog na, kuv yeej tos koj rawv xwb na. Tiam sis yam plaus zaub plaus mov rau tos tib si tiav tiav lawm ces koj yog tus noj ces koj yog tus noj xwb. Ces nws hais tias tsam no ces lig dhau lawm, kuv muab sij hawm rau koj ntev dhau lawm. No tej kev hlub no yuav tsum yog ob leeg txaus txaus siab, ob leeg ua kom kawg siab kawg ntsws thiaj ntseeg tau hais tias sib hlub tiag tiag. Ho yog cia kuv ua xwb es koj tsis ua tsis pib yus txoj kev hlub ces zoo nkaus tsis muaj siab li. Yam li plaus zaub plaus mov lam noj tsau xwb los zoo nkaus lub siab tsis nqig li, noj tsis tsau ces lub siab tsis nqig li. Pheej ua li ntawd ces khuam nyuj nyem, kuv muab sij hawm rau koj ntau dhau lawm ces rau kuv yuav yuav niam yau. Ces thaum no ces nws hais tsis tau kuv lauj, ces wb sib cav sib cav ces kuv mus coj niam yau los lawm tiag tiag. Kuv mus thov kuv ib tug txiv ntxawm, kuv tus txiv ntxawm no mas nws muaj niam loj niam yau thiab, ces kuv mus thov kiag kuv tus txiv ntxawm ntawd ces wb txawm mus hais kuv tus poj niam yau ntawd rau kuv. Hais niam yau rau kuv ces hais tau niam yau ces ua ib pluag nyuag noj dog dig xwb na, poj nroom nkauj fa xwb ces ua dog dig xwb ces kuv txawm coj kuv tus niam yau ntawd los nrog wb nyob. Coj kuv tus niam yau los nrog wb nyob ces kuv tias coj los pw ib pw ib txaj xwb na, tsis pub cais txaj cais chaw li ntag, rau qhov kuv tus niam loj mas yeej yog neeg zoo. Ces kuv tus niam loj hais tsis tau kuv li lauj, ces tau lub quaj li quaj ces tsuas hais tias ab, hais tsis tau lawm ces nws yuav nws no xwb na. Ces kuv tus niam yau kuj los nrog wb nyob. Ces niam loj los niam loj quaj quaj cia ces niam loj ces ua ntawd ces kuv tias hlub ob leeg lawm, yuav ob leeg ces hlub ob leeg, thaum no ces hais raws li ntawd. Ces thaum no ces kuv tsis pub kuv ob tug niam no nyias pw nyias li na, ces peb los mus pw ua ib txaj. Peb los mus pw ua ib txaj lauj, peb los mus pw ua ib txaj ces thaum no ces kuv pw nrog kuv tus niam yau. Kuv tus niam loj ces ua tib tug me txaj txaj muag thiab na, nws khib khib kuv kawg nkaus, pw kiag kuv ib sab ces cev kiag tes khawm khawm kuv thiab ntag. Ho kuv tus niam yau ces nws yeej tsis quav ntsej dab tsi li na. Ces ua muaj ntau ntau tsav ntau yam li ntawd na, ces kuv tus niam yau ces tsis quav ntsej dab tsi li os. Niam loj khawm rawv kuv caj dab, ho kuv ntsej muag ces tig rau tom niam yau ces niam yau luag ntxhi rau kuv. Ho niam loj mas niam loj chim chim, niam loj yeej ua tus me chim chim, niam loj tsis quav ntsej kuv li, niam loj ntsia kuv thiab yeej tsis tsaug zog. Niam yau ces luag ntxhi ho zoo yam li tus nab uas cus cus mas taum nplaig nkawd nkuav xwb lauj. Ho niam loj ces niam loj tib tug me mluas mluas, khawm kuv tej me no hauv siab los khawm zoo zoo xwb lauj. Ces niam yau ces neeg pw ntsiag zog xwb ntag ces sawv tsees ces yam li tus nab uas taum nplaig nkawd nkuav plhws zawv zog rau pem rau nrad, khoov ntshis rau pem khoov ntshis rau nrad ces niam loj cia li ntsia ntsia xwb lauj. Niam loj ntsia ntsia ces niam yau ua tus uas yam li tej dab tsi os, niam yau yog tus phov sawv lauj, tus niam yau yog tus phov sawv ces niam yau ces ua txhua tsav txhua yam ces niam Niam yau nce hlawv hlo lawm xwb lauj, ces niam loj cia li ntsia ntsia. Ces kuv cia li tig hlo mus nrog kuv tus niam yau sib do, ces wb sib do txoos nkaus. Ces niam loj mam li tias do txaus lawm ces kom los do niam loj, ces kuv lub zog twb tag, kuv lub zog twb ntaug. Ces kuv hais tias, o, niam yau yog tus no koj sawv ces ib ntsis tso. Ces thaum no ces niam loj tsis txaus siab lauj, ces niam loj cem ntag lauj. Niam loj hais tias ua ntawd mas tsis ncaj ncees, yuav kom es no plaws zaub plaws mov es faib faib sib npaug thiab. Es nws ntsia li ntawd ces nws twb nqhis lawm thiab es kom kuv cia li tsuag tsuag thiab. Thaum no ces nws mam li paub nqhis, thaum no ces nws mam li paub khuv xim txog ntawm nws tus kheej. Ua cas yav tas los yus tsis quav ntsej nws txog xya yim kaum hmo, nws ho tsis thab yus, tsis quav ntsej txog yus, es muab yus qha qhuav los mus ntau ntau hmo mus ntawd. Thaum no ces yus ho no muaj yus tus niam yau ua txaus txaus siab txaus ntsws li ntawd lawm ces yus ho tsis quav ntsej nws ces nws ho khav khoob thiab lauj. Ces niam loj cia li khav khoob hais tias yog li ntawd ces kom faib sib npaug. Ua li ntawd mas tsis ncaj ncees rau niam loj lawm, wb ua wb xwb wb nim tsis thab niam loj li lawm. Kom kuv tso tseg kiag tom no mas kom kuv tig hlo rau niam loj thiab ntag. Thaum no ces niam loj hais tias yam plaws zaub plaws mov niam loj nqhis heev li lawm thiab, kom cia li tsuag tsuag thiab. Thaum no ces peb tsis sib haum kiag lauj, sib cav sib ceg ces no niam yau wb ces wb muaj txoj kev hlub puv npwb npo ces ua rau niam loj ntsia ntsoov ces ua niam loj ces niam loj chim siab tuaj lawm thiab no. Niam loj chim siab tuaj ces niam loj hais tias zoo no ces niam loj ua tsis tau. Yog kuv nrog niam yau tag es kuv tsis nrog niam loj li ntawd ces kom uas niam yau no mas niam yau uas pw nthi xwb mas niam yau thab yus ntag na, niam yau tsis zoo li niam loj. Pw nthi xwb mas niam loj cas ua tus me txaj txaj muag khawm tog pem xwb tsis khawm tog nrad ces niam yau ces khawm ob tog tib si. Ces nws yeej tsis qias yus ib qho hlo li na, ces no niam loj khib khib ces thiaj li sib hais tsis sib haum ces muab peb cais txaj. Muab peb cais lauj, thaum no ces muab peb cais ces nrog niam loj ib hmos, nrog niam yau ib hmos, nrog niam loj ib hmos ho nrog niam yau ib hmos. Ces thaum no niam loj mam li hloov siab hloov ntsws na, niam loj mam tig ua ib yam li niam yau lauj. Thaum no ces niam loj txaj txaj muag, niam loj tsis kam nrog niam yau ua ces muab peb cais txaj lawm lauj. Ces kuv tus niam loj ntawm no mas yeej tsis tau ua ib zaug rau kuv no, kuv tus niam loj zoo nkauj dua tus niam yau thiab. Kuv tus niam loj ces tseem loj siab thiab zoo nkauj dua tus niam yau thiab, tus niam yau yeej zoo thiab tab sis yeej tuaj tom qab zog me ntsis. Kuv tus niam loj ces tseem zoo nkauj thiab, kuv tus niam loj yog kuv tus niam nkauj txhav qaib puag thaum ub, yog yus thawj thawj tug mas yus tseem khuv xim tshaj tus niam yau thiab. Tiam sis nws tsis txawj ua txoj kev hlub rau yus ces yus xav hais tias tsam nws tsis hlub yus thiab nws tsis muaj nplooj siab tuag rau yus no na, ces zoo nkaus pheej sib yuam xwb ces yus thiaj ua tau li ntawd rau nws thiab. Ces thaum no ces niam loj mam li tig los mus xyaum niam yau lauj. Yus los nrog kiag niam loj pw xwb ces niam loj yuam yus lawm ntag lauj, yus tseem ua tus me txaj muag ib yam niam loj thiab. Yus xav zoj tias ab nrog nws ces nws coj li cas ces yuav li ntawd ces yus nrog nws pw ces yus cas pw twj ywm thiab ces nws cas xyaum niam yau lawm thiab ntag. Thaum no ces nws xyaum niam yau ces nws tseem txawj tshaj niam yau lawm thiab lauj, nws txaj muag nkaus xwb. Ces kuv hais rau kuv tus niam loj hais tias ua cas tsam no no ces koj ho txawj no hloov siab hloov ntsws lawm thiab na, niam loj na. Hais rau xyov hais niam loj los niam yau li lawm lauj, tsis nco qab lawm. Tab sis hais li cas los peb lam mloog ces tus niam loj, kuv txawm hais rau kuv niam loj hais tias ua cas tsam no koj ho txawj hloov siab hloov ntsws thiab? Ua cas tsam no no ces koj ho pauv koj tus cwj pwm los mus coj tau lub siab zoo li koj? Yog koj ua koj lub siab thiab qhib koj lub siab li koj pub rau kuv 30 xyoo nram ntej ces ntshe kuv hlub koj tshaj qhov no lawm. Ces thaum no ces kuv niag niam loj mam li teb hais tias, o, vim rau qhov tias txoj kev txaj muag. Kuv txaj muag dhau lawm xwb, txoj kev niam txiv no tsis tau txhais hais tias yus tsis hlub koj, tsis tau txhais hais tias yus tsis xam pom muaj koj na, yeej hlub kawg nkaus li. Tab sis mas vim rau qhov hais tias yus tsis nco qab txog hais tias yus txoj kev niam txiv yuav qhib siab thiab txhob txaj muag lawm na. Peb cov no npab nauj dhau lawm, tsis zoo li cov hluas tam sim no. Muab npab nauj zog lawm xwb os. Peb tej no peb yeej txawj txaus na, twb koj tsis qhia tias koj nyiam li no, koj los koj yeej tsis qhia kuv thiab yeej yog tim koj thiab. Koj yuav tsum qhia tias koj nyiam li cas kom kuv coj li ntawd thiab pob, koj twb tsis qhia tias koj nyiam li cas li thiab. Tej no xwb mas peb txawj txaus, yog mus ua rau luag tej txiv mas luag tej, nej muab peb nrauj tag mas peb mus ua rau sab nraud mas ntshe peb tseem txawj tshaj no thiab. Nws kuj cem cem kuv li ntawd ces kuv tias, o, yog koj qhib koj lub siab npaum li no rau kuv mas kuv hlub koj los lawm ntev. Kuv xav hais tias tsam ib ntsis ces yus txoj kev txij kev nkawm no ces twb yog ob leeg na. Es koj pw koj tsaug koj zog es zoo li tej dab tsi os kuv ib leeg ua xwb es kuv nkees nkees kawg nkaus. Koj tsaug koj zog ces kuv ua yam li niag twb tsis muaj siab, zoo li lam sib yuam sib yuam lam ua dog ua dig, ua lub neej zoo nkaus ua dog ua dig zoo nkaus tsis muaj siab tsis txaus siab li na. Ces kuv thiaj li nyob nyob ces kuv thiaj txias siab twj ywm li lawm, ho koj es twb tsis qhib siab rau kuv li thiab lauj. Ces wb kuj sib sib tham li ntawd lauj, ces wb muaj txoj kev sib raug zoo zuj zus tuaj. Thaum no ces wb mam li los ua niam txiv tshiab na, thaum no yus yuav tau niam yau tshiab tab sis mas thaum no ces yus ho nrog niam loj ces ua mus nkaus li ib tug tshiab lawm thiab lauj. Ces koj ho mus nrog niam yau, ces niam yau, nrog niam yau ces mus nkaus nrog ib tug tshiab, nrog niam loj ces mus nkaus nrog ib tug tshiab, ces yus lub zog txiv neej los yeej khov kho. Ces nyob nyob ces niam yau khib khib lauj, niam loj ces niam loj ua txhua tsav txhua yam na. Niam loj yog tus nres tag hauv lub cuab yim neej ib puas tsav yam, yog niam nkauj txhav qaib, yog yus lub pov haum tiag tiag, tab lub taw txog lub ntsis. Ces kwv tij tuaj hu kiag hais tias, ib ntsis nej tuaj tom tsev muaj noj muaj haus na, muaj li ub li no. Ces kuv tus niam tsev niam loj hais tias, niam yau, koj puas mus na? Mus ces wb mus. Niam yau tias, o, kuv txaj txaj muag es. Tsis txaj li os, mus ces mus xwb mas, tus no yog tus hlob li no tus hlob li tod no. Ces niam yau nrog mus. Nrog mus ces tus hlob los qhov muag ntsia ntsoov rau niam yau, tus yau los ntsia ntsoov qhov muag rau niam yau, tej poj niam tej neeg zej neeg zos ces sib ntxhi chuav thiab ntsia ntsoov niam yau. Ua li tej hais os, nyob deb ces taw tes, ho nyob ze ces taw ncauj ces pheej hais tias niag ntawd yog niag ntawd niag niam yau, niag ntawd yog niag ntawd niag niam yau. Ntuj, ua cas niag ntawd yuav siab loj siab dav luaj, pheej hais li ub li no. Es thiaj tso tau lawv tej txiv yug niam yau, zoo li peb tej no mas tsis tau li os, ua cas tej niam yau ntawd yuav muaj plhus luaj yuav los nrog nws sib txeeb txiv. Ces hais tej lo lus phem phem rau kuv tus niam yau li thiab no, ces kuv tus niam yau txaj txaj muag tsis tshua kam nrog kuv tus niam loj wb tawm rooj li. Ces niam loj wb tawm tawm rooj rau hauv kwv hauv tij los wb pheej ua ke nrwb nraim. Ces tej tag tej hnub ces lawv tuaj txog lawv yeej hais tias, tuaj thiab na niam tij, coj me nyuam tuaj thiab os, nej sawv daws tuaj na niam tij hlob niam tij yau, nrog tij laug tuaj. Yeej yaum yus tag nrho li ntawd ces no tej hnub ces muaj liaj muaj teb los muaj hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces yus hais tias neb nyob es kuv mus xwb pom. Los niam loj yeej hais tias, ab, mus los peb kuj sawv daws mus mas, es tus no twb yog li no li no ces poj niam mus poj niam thib os, txiv neej mus txiv neej thib. Ib txwm peb yeej sib khiav peb yeej sib hlub hos, peb muaj noj muaj haus mas tsev no neeg no tuaj nres xwb os. Ces tag kis ces kuv tseem yog tus mus ntxov tshaj niam yau neb na. Kuv tus no kwv ntawm no mas muaj noj muaj haus mas cov niam ntxawm no tuaj nres tag nrho mas puag thaum tsis tau kaj ntug qaib qua xwb yeej tuaj cub mov lawm hos. Yog rooj noj rooj haus loj li no ces tag kis qaib qua xwb ces kuv yeej mus li lawm. Kuv tus niam loj hais kiag li ntawd ces qaib qua ces niam loj sawv niam loj mus lawm. Niam loj tsis quav ntsej niam yau, niam yau yuav mus los mus tsis mus los tsum rau qhov hais tias tsis yog yus niag me nyuam los tsis yog leej twg li na, yus thiab nws ces xiv loj ib yam lawm xwb na. Ces nyias mus nyias thib xwb, nyias ua nyias txoj kev zoo rau kwv rau tij xwb lauj. Ces niam loj lawm niam loj. Ces lig lig ua tshais noj tag ces kuv mam hais kuv tus niam yau tias mus wb mus. Niam yau tias o, niam loj twb mus lawm ces hauj lwm no ntau thiab qav num no ntau li ces liaj teb los ua tsis paub tag thiab, me nyuam los me thiab. Ces wb mas wb me nyuam loj tag lawm ho niam yau mas niam yau ob tug tseem me. Ces tsis muaj neeg zov me nyuam thiab coj me nyuam ua kaj ua kauj xwb ces niam loj mus ces niam loj neb mus. Ces niam loj wb pheej ua ke mus lauj, tej zaum ces no niam loj tias niam yau koj nyob, koj nyob es koj zov me nyuam, me nyuam me thiab ces koj zov me nyuam, me nyuam los twb tsis tshua ncawg kuv thiab no, koj zov me nyuam tso thaub wb mus. Ces kuv tus poj niam no pheej nce hlawv hlo nrog kuv mus ces niam yau khib khib kawg nkaus lauj. Tej thaum niam loj ua ntej es yus lawv qab, tej thaum lawv tuaj hu hais tias mus no mas niam yau khib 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 ces niam yau muab yus rawv rawv lub ntsej tsho. Ces niam loj ua tau zam tsuag tsuag tawm kiag niam loj chav los txog niam loj hais tias mus lauj, seb neb puas mus lauj, mus ces mus, tsis mus kuv mus lawm ntag lauj, lig heev lawm lauj. Ces niam yau txawm tuav rawv yus ntsej tsho ces niam loj ntsia ntsia tas ces niam loj lawm, niam loj tsis quav ntsej yus ob niag niam txiv. Niam yau rov qab muab yus rub rhe rau hauv txaj lawm xwb lauj. Ces niam yau khib khib ces niam yau tuav rawv ces niam yau chim ntag, niam yau hais tias ua cas yus twb yog no niam yau thiab es cas yuav mus ywj niam loj ua luaj. Es yus mus yus nim tsis coj nws es pheej yuav coj niam loj xwb. Muaj tej zaum yus hais tias niam loj koj nyob, niam yau pheej ua li ntawd no ces niam yau chim chim kawg nkaus ces yus hais kiag rau niam loj tias niam loj koj nyob niam yau wb mus no, niam loj hais tias ub, cov no sis pab kuv ntau zaus lawm lauj, rooj noj rooj haus no yog lawv tuaj leg rau kuv xwb lauj. Neb mus los neb mus thiab los mas, ho kuv los kuv yeej mus thiab, kuv yuav mus os no ces niam yau txawm nce hlo tsheb nrog no niag txiv lawm los nrog kuv lawm los ib pliag xwb ces niam loj ua niam loj tej hauj lwm tsuag tsuag tiav ces niam loj ncaj nraim lawv qab tuaj thiab ntag. Ces tuaj txog ces niam loj yog niam loj cov neeg ces niam loj paub mus ua hauj lwm rau pem rau nrad fab taws nros, niam yau ces mus nyob hlwb hluav hlwb hluav hlwb hluav, noj mov luag twb tsis hu. Ces niam yau cia li txaj txaj muag, ho yuav mus ua hauj lwm cas mus ua hauj lwm las laug rau ub rau no los luag tej sib ntxhi chim chuav xwb ces zoo nkaus nws txaj txaj muag ces tsis zoo dab tsi li lauj ces chim chim siab, niam yau los niam yau khib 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 kuv kawg nkaus ces muab kuv rub li rub ntaus li ntaus ntaus li ntaus lauj. Yuav mus noj mus haus mas niam loj lawm niam loj, ho ob niam txiv ces tseem mus sib ntaus sib ntaus sib ntaus hauv txaj txaus, sib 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 khib ces yus xav zoj tias, niam loj tias mus na, lawv tuaj pauj koj dag koj zag ntau lawm os, seb puas mus tsis mus ces kav liam koj xwb na, ho kuv ces kuv yeej mus kuv thiab os. No cov kwv cov tij no tuaj nres koj tej plaub tej ntug ib puas tsav yam lawm na, koj yuav tau mus pauj lawv zog na, mus tsis mus nyob ntawm koj. Ces tej kwv tej tij tej neeg tej tsav lawv yeej nyob muaj txiaj muaj ntsig lawm tiag. Ces yus xav xav ces tsis mus los tsis khwm ces niam yau cem cem tsis pub yus mus, tab sis yus nyob nyob ib pliag ntxias ntxias niam yau zoo siab zog ces yus ho pais. Pheej sib li tej me ub me no lauj, tej liaj tej teb tej me ub me no los yog niam loj li tag nrho, tej tsiaj txhu niam loj li tag nrho. Ces nyiaj txiag ces los txog ces tsis zoo li hais tias thaum ua nkauj ua nraug hais tias los txog es mam li nrog wb siv nyiaj, thiab mam li nrog wb ua wb tej liaj tej teb es koom nrog wb ua ib lub neej. Thaum no ces los ua ib lub neej lawm ces yus ob tug poj niam no ces npaum nkaus li yog ib tug lawm thiab. Ces nyiaj txiag ces nyob ntawm niam loj lawm, khoom vaj khoom tsev los niam loj nres, ces tej thaum niam loj ho tsis khoom los niam loj kom niam yau ua. Ces niam yau ho tsis xav ua, niam yau tias niam yau tsis ua, tsis yog niam yau hauj lwm. Ces niam loj tias, Au, es kuv thiab koj no ho yog tsawg tus na? Koj twb xav los ua tej hauj lwm no thiab ne, tej hauj lwm no twb tsis yog kuv li thiab ne, twb yog peb lub neej xwb ne. No kuv tus txiv no kuv twb los yuav, ces koj twb los ua nws tus poj niam ib yam thiab. Ces tej no hauj lwm poj niam xwb os, kav tsij ua. Qhov twg yuav tau nyiaj ces niam loj khaws nkaus ev kiag rau niam loj lub hnab lawm ntag. Muag kiag tau nyiaj ces niam loj ev kiag niam loj lub hnab. Ces yuav mus pab kwv pab tij los niam loj mam li pab, yuav mus yuav khaub ris khaub tsho rau tej me nyuam los niam loj mam li muab. Ho niam yau los nws tsis tau txhais tias nws tsis muab, tab sis pob loj mas nws yeej khawm, ces nws tsuas yog cev me ntsis me ntsis me ntsis rau niam yau. Yuav siv yam twg me ris me tsho noj peb caug tej os me ub me no ces niam yau ob tug me nyuam los nws yeej yuav tas huv li na, nws tsis yog tsis yuav, nws yuav kiag rau nws cov lawm ces nws yeej yuav kiag rau niam yau cov thiab ntag. Ho nws yuav tau ib daim tiab rau nws los nws yeej yuav kom tau ib daim tiab rau niam yau li thiab ntag. Tiam sis kuv tus niam tsev no mas nws txuag txuag nyiaj thiab os, ces ib xyoos no ces nws tsuas yuav khaub ncaws li ib lwm thiab ob lwm xwb. Ces nws yuav kiag tau ib daim rau niam loj los niam loj yuav kiag tau daim rau niam loj los niam loj yuav ib daim rau niam yau thiab. Ces pluas noj pluas haus me roj noj ntsev noj ib puas tsav yam hauv lub cuab yim neej ces niam loj nres tag nrho ces niam yau tsis muaj ib yam dab tsi. Niam yau ces los nyob ib yam li tus me nyuam yaus xwb lauj, niam loj txib ncab ces mus ncab, txib nkhaus ces mus nkhaus xwb. Ces niam loj ua tsis taus li, niam yau ua tsis taus lauj, ces niam yau cia li khiav tiag, niam yau cia li khiav ces kuv kav liam thiab. Niam yau cia li khiav ces niam yau cia hais tias cuaj kaum los niam yau yuav tsis yuav wb li lawm. Ces thaum no kuj muab peb sib nrauj tag na, kuv tus niam yau cia li khiav kuv ces tsis kam yuav kuv ces thiaj li los mus sib tham. Mus sib tham ces niam yau yeej hais tias kuv hais tias kuv yuav nrauj ces yuav nrauj xwb. Yog hais tias kuv tseem yuav ces kuv yeej tsis khiav na, kuv tseem yuav ces kuv tsis khiav, tab sis ib puas tsav yam kuv ua tsis tau lawm ces kuv xum tawm hauv nkawd lub neej mus. Kuv tawm hauv nkawd lub neej mus, kuv tsis tuaj yeem nyob lawm, kuv yuav mus pib dua kuv lub neej tshiab, kuv tsis tsim nyog yuav nyob zoo li no. Lawv muaj lawv poj niam, lawv muaj lawv niam loj, lawv lub neej khov khwb khov. Ces thaum no ces kuv yeej no ib txwm hlub hlub kuv tus niam loj ces kuv tseg tsis tau kuv tus niam loj ces niam loj tias, Ub, yog hais tias yuav xaiv niam yau xwb ces kawg nrauj peb xwb lais. Yog hais tias niam yau hais npaum li no lawm, niam yau yeej hais tias yog nrauj niam loj ces niam yau thiaj yuav. Yog tsis nrauj niam loj ces niam yau tsis yuav. Ces niam loj los niam loj tias, Yog hais npaum li no mas yog koj xaiv niam yau no ces koj yuav tsum tau nrauj peb tiag thiab. No peb los peb kuj tsis cem luaj twg thiab, rau qhov tias niam yau tsis kam xwb, ho kuv mas kuv yeej kam thiaj coj tau niam yau los nrog peb nyob. Tab sis niam yau hais npaum li ntawd lawm ces yuav tau nrauj. Yog nrauj peb ces ib puas tsav yam tso tag nrho rau peb, neb ob niam txiv neb tawm dawb tawm do mus. Ua npaum li no lawm ces tawm dawb tawm do mus, hlub npaum no los tseem tsis tias tsis hlub thiab ces tseem tsis txaus siab thiab ces kav liam. Ces niam loj heev hlo thiab niam yau los heev hlo thiab ces kuv thiaj txiav txim hais tias, Npaum li no lawm ces nrauj los nrauj, txiav txim nrauj niam yau. Rau qhov niam loj ces yog kuv lub pov haum, wb tsis tau muaj lus ib yam dab tsi, kuv tus niam loj yeej zoo txaus. Ces thaum no niam loj mas niam loj yog tus txaus siab, niam loj tseem yuav kuv ces cia kuv yuav niam loj, ho niam yau yog tus tsis txaus siab yuav lawm ces tso niam yau. Ces peb thiaj muab kuv tus niam yau no nias tes nrauj na. Muab kuv tus niam yau no nrauj tag ces kuv twb yuav kuv tus niam yau tau peb lub xyoos lawm thiab os. Ces cia li niam yau ua tsis taus lauj, niam yau ua tsis taus ces niam yau muab kuv nrauj ces nrauj tag lauj ces kuv tus niam loj kuj hlub hlub kuv kawg nkaus. Muab niam yau nrauj kiag tas lawm thiab thaum txij nkaus yuav niam yau los ces niam loj ua zoo txhua txhua yam kawg nkaus, siab kawg nkaus, ntsws qhia nws lub siab tawm plaws pub rau kuv paub hais tias kuv tus poj niam loj no hlub kuv npaum li cas. Thaum no yog yus paub hais tias yus tus poj niam qhib siab hlub yus lawm tiag tiag ces yus txiav txim siab hlub nws ib leeg lawm xwb na. Ces kuv tsis tham hluas nkauj txij kuv muab kuv tus niam yau no nrauj tag ces txoj kev niam hlob niam yau ces kuv rhuav dhau li lawm thiab, lub teb lub chaw ces hais thoob zej thoob zos. Ces kuv tus niam loj ho los pauv siab pauv ntsws, yog niam loj tsis pauv siab pauv ntsws no tej zaum kuv yuav yuav dua ib tug tshiab thiab los kuj muaj thiab os. Thiab tej zaum kuv yuav txiav txim siab yuav niam yau thiab los kuj muaj na. Tiam sis kuv tus niam loj ces cia li ua ib tug neeg uas cia li tsis qias kuv lauj, cia li tig los qhib siab lauj. Pw nthi mas nws tsis tig rau tom me nyuam li los nws tig hlo los khawm yus, tig hlo los puab yus lawm xwb. Nws ua txhua tsav txhua yam kuj tsis yog hais tias txhua txhua hmo, tab sis ntau hmo lawm ces nws nco yus, nws kuj txawj los thab yus, nws kuj txawj los ua txoj kev zoo rau yus. Ua neej nyob nej cov poj niam na tsis txhob txaj txaj muag, yog nej muab txoj kev txaj muag los lwv na ces yuav ua rau nej tus txij tus nkawm ntawm no txias siab rau nej. Tsis tau txhais tias nej ua zoo tag ib puas tsav yam es lawv yuav hlub nej na. Yuav tsum tau ua zoo tag ib puas tsav yam thiab txawm txawj txawj ua hom ntawd los yog tsis hlub kwv hlub tij, tsis hlub niam hlub txiv, tsis hlub, tsis ua txoj kev zoo pub rau nej tus txiv los nej tus txiv yuav tsum tsis hlub koj thiab tsis hlub nej thiab. Tab sis yus ua ib tug niam tsev lawm yuav tau qhib yus lub siab kom dawb paug qhia kiag rau nws hais tias yus xav li cas rau nws. Yus lub siab ntawm no xav ua li cas ces yuav qhib yus txoj kev hlub kom puv npo pub rau nws, es tsis txhob zais txog ntawm yus tus kheej. Koj pheej zais koj tus kheej, zais koj lub siab ces yuav ua rau nws xav yuam kev rau yus na. Ces txij nkaus thaum kuv muab kuv tus niam yau ntawd yuav los rau thaum kuv muab nws nrauj tag ces kuv tus niam loj no pauv tag ib puas tsav yam li lawm lauj, txoj kev hlub ces muab puv npo rau kuv. Kuv nyiam li cas ces nws ua li ntawd, kuv nyiam li cas ces nws qhia li ntawd, ces muab txoj kev hlub ntawm no ua puv npo pub rau kuv ces kuv kuj los tig los mus hlub kuv tus niam loj ntawm no ces wb yeej ua lub neej sov siab so los txog niaj hnub nim no na mog. Ua lub neej sov siab so los tau npaum li no lub xyoo ces yeej ua lub neej khov kho zoo li qhov qub, tseem sib hlub tshaj puag thaum hluas hluas peb tag kis lawm thiab na. Sib hlub tshaj qhov thaum hluas hluas peb tag kis lawm thiab ces kuv zaj neej neeg no yeej tsis tsim nyog yuav muab coj los hais rau saum huab saum cua thiab. Tab sis kuv pom tej nyab los yog tej ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv na, nej tsis qhib siab hlub nej tus txij tus nkawm kiag li. Nej tsis qhib siab hlub nej tus txij tus nkawm ces kuv thiaj los muab tham qhia rau saum huab saum cua no los qhia rau ib tsoom me poj niam Hmoob uas cov niag txaj txaj muag na, tseem coj tus cwj pwm qub qub puag thaum ub, xab maim puag thaum ub es tseem no ua tus cwj pwm txaj txaj muag es no tsis qhia yus lub siab rau yus tus txiv na. Yus twb xav li ntawd los yus tsis thab nws, yus tsis quav ntsej nws, yus tsis ua kom muaj siab rau nws li na, ces zoo nkaus li lawv cia li xav hais tias yus tsis hlub lawv no na. Ces yus tsum tau hloov yus tus cwj pwm no, yuav tsum thab thab yus tus txiv thiab yus tus txiv thiaj muaj siab rau yus hos. Ces kuv los muab tham es qhia pub li no xwb na, ces kuv zaj neej neeg no ces kuv yuav muab tham thiab los xaus tso tseg li no xwb os. Es nej tau hnov kuv zaj neej neeg no ces nej cov ua poj niam los yog ua tub ua ntxhais cov muaj txij muaj nkawm xwb lauj, cov ua hluas nkauj hluas nraug xwb mas txhob ua thiab. Tiam sis cov no ua muaj txij muaj nkawm xwb ces hluas nkauj hluas nraug los yog cov hlub hlub tiag tiag lawm los yog poj ntsuam nkauj fa es cov yeej ua txij ua nkawm ces mam ua na. Ho cov uas ua niam txiv kiag lawm na, es tseem tsis qhib siab es tseem muaj qhov txaj muag zais yus tus txiv hais tias, o, yus twb xav xav kom nws ua li no rau yus los yog hais tias yus twb xav xav ua li no rau yus tus txiv na, es yus tseem tsis ua li ntawd no ces yus tus txiv hloov siab ntawm yus mus lawm ces yuav tej tsis tau rov qab lawm na. Koj mam li ua txoj kev zoo tom qab xwb ces cov yuav rov qab tig los ua zoo thiab hlub koj ces yog tsawg tsawg leej lawm xwb na. Ces ua li no kuv yuav muab tham thiab los xaus tso tseg li no xwb es noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab. Es yog leej twg ho tuaj hnov kuv zaj neej neeg ntawm no tej lo lus ho tsis zoo mloog pes tsawg los ho thov zam txim pub thiab na. Es yog li no ces yuav thov ua tsaug ntau ntau rau tus tswv zaj neej neeg ntawm no thiab koj zaj neej neeg ntawm no kuj yog ib zaj uas kuj yuav yog los kev kawm kev qhia pub rau peb cov poj niam thiab. Es ntawm kuv tus kheej los yog txhua leej txhua tus na, ntawm kuv tus kheej los muaj ib feem ib tug cwj pwm kuv yeej muaj ntsis coj yam koj hais thiab yom, ces peb kuj sawv daws sib cog los mloog los hloov peb tus kheej me ntsis thiab pauv txhua txhua tsav txhua yam thiab los pauv ntawm txog ntawm yus txoj kev ua txij ua nkawm nyob es thiaj txawj sib hlub na yom. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem tuaj caum kuv niam Pov Muas ua ntu zus thiab txhawb nqa kuv ua ntu zus los thiab es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Es zaj neej neeg no ces yuav muab xaus tso tseg li no xwb. Es noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.